Aṭṭhānāmi taṃ bhikkhave anavakkato. Yaṃ pāturakkami na tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupakkami na bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānāmi taṃ bhikkhave anavakkato. Yaṃ pāturakkami na tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupakkami na bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānāmi taṃ bhikkhave anavakkato. Yaṃ pāturakkami na tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupakkami na bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānāmi taṃ bhikkhave anavakkato. Yaṃ pāturakkami na tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupakkami na bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānāmi taṃ bhikkhave anavakkato. Yaṃ pāturakkami na tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupakkami na bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānāmi taṃ bhikkhave anavakkato. Yaṃ pāturakkami na tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupakkami na bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānāmi taṃ bhikkhave anavakkato. Yaṃ pāturakkami na tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupakkami na bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānāmi taṃ bhikkhave anavakkato. Yaṃ pāturakkami na tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupakkami na bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānāmi taṃ bhikkhave anavakkato. Yaṃ pāturakkami na tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupakkami na bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānāmi taṃ bhikkhave anavakkato. Yaṃ pāturakkami na tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupakkami na bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā.